Ngigel masih. Ke pawon ngigel. Hah? Buka pintu. Apa buka pintu? Mara nepuk pintu ngangsal men jepok. Wayah kurenan. Buka malu pintu. Jemak pengorengan. Jani duur kompor. Jemak abe pindang. Jani pengorengan. Kalin muruk pindangé suba puun. Ulian muruk rejang renteng, cang buung makan. Patuh, cang kan buung makan ulian muruk rejang renteng. Iya, Ratu. Kita bagai terorerorerot, jemak malu panciné, terorerorerot, jemak pengorengané, terorerorerot, pulang lengis enyuhé, terorerorerot, jemak abe pindangé, terorerorerot, petekang gasé telah. Apa sih, Man? Patuh lah. Itu kan baru pas di muruk, eh. Oh. Ngigel hari H. Ci tawang ci kurenan cang ané gedé selem tuh. Tawang ané kelau tuh. Dia ingin tampil beda di antara PKK-PKK yang ada. Cang berpikir jak ci, jak cang jak telu, adi patuh ngalih kurenan kelau-kelau jak telu. Nasib badan itu. Nasib tuh. Tuh, dia ingin tampil beda. Gedé patuh. Bangun das lemahé. Oh. Jam 3 ke sablon mesanggul dua. Wih. Jam 3 mesanggul dua. Mesanggul dua. Jadi nama sanggul dua. Iya, dinasnya jak di bungut nih. Tuh mako tuh. Oh. Mesanggul dua. Baju kebaya Prancis. Wih. Kamen sutra ATBM, sandal tinggi 15 senti, tas merek M. M. Mall G. Wih, ngapa tas? Ada nih kuang. Apa? Kalung joda. Ah, dong orang tuh. Ada gitu. Buat trauma, cang. Trauma yang Cang meliang pidan kurené kalung joda ji 2 juta, 24 juta 700. Begitu. Sur bikin pilkada lah modalnya adep tuh. Belanda sekitar. Jadi bang, idang nguliang kalung itu. Apa nguliang kalung kayak sertifikat magadé tuh. Jadi ngadep tanah, tuh Haji, sira kayun numbas tanah di Tanggung Titi mudah tuh. Ini mudah. Di 10 juta per are. Wénten 2,5 hektar tuh. Apa? Lengkap daging nika. Apa sih? Nyanyuh misi, Prajapati misi. Ke pura orang ada apa? Melengah. Mah ya tanah waris ada waris. Patuh berarti kurenan cangé, ci buman yang kalung joda. Buman, bo madep. Cang tagih ni kalung joda ke kurenané. Ji 24 juta 700. Apa gené bemenik mas jani? Ji setengah juta. Mah. Saling kemeliang kalung joda. Beliang sih. Apa beliang LPD nu nganggo? Pang demen kan aten kurenané. Pang raga ngenah sayang jak kurenané. Bagian. Terpaksa di Shopee order. Wis. 350 gedé sajan. Di Shopee alih. Di Shopee, kadén nyak ke pura majalan nguntul. Igen. Kéné majalan. Oh. Tak letok, letak letok. Sebilang ada nak liwat sangra. Om Swastiastu. Mek lela bang. Jero kurenan cangé berarti. Igen. Kurenan cangé sing kéné majalan agak nguntul. Ada nguntul. Mas karuan gedé nyonyoné dong. Engké, ada. Bernyonyo ukuran 38B, BH ukuran 36A. Begitu? Liwat gunungnya Bendado. Meluber mangku dengan disin bengong kéné, jeg kanti komplain kurenan cangé. Komplain. Mangku basah no kéné. Jeg terus mekedis tuh.